Ntawm no kuv yuav qha ntawv Hmoob kom mej to taub na, los yog nkaag sab zoo. Here I'm gonna teach Hmong alphabet, so make sure you understand. So I'm gonna speak Hmong, speak English, for make sure translate it, the letter into the Hmong, so make sure you understand. Learn Hmong alphabet, the single vowel. This is the first part of the Hmong alphabet group. And the first slide here say in white Hmong, kaw ntawv Hmoob tsiaj ntawv niam tab. Second line, kaw ntawv Hmoob tsaj ntawv nam taab. This is green Hmong, has lus Moob Leeg na. Green Hmong los Moob Leeg, blue Hmong, blue Hmong, green Hmong, Moob Leeg is the same, same Hmong. Not white Hmong, Moob Leeg, blue, green, Leeg is the same. So here's the letter, the first six vowel, single vowel. The letter A is Hmong letter A. The letter E, the Hmong letter E. The letter I, the Hmong letter I. The letter O, the Hmong letter O. Letter U is the Hmong letter U. The letter W is the Hmong letter W. So here I'm gonna repeat in Hmong only. A, E, I, O, U, W. Kuv has dlua ib lwm ntxiv. A, E, I, O, U, W. Ces cov tsaj ntawv nam taab tes yog tsau tug ntawm no xwb na. So here's the single vowel, only six of these. Here's the double vowel. The double vowel is two letters together. And the first slide here say, kaw ntawv Hmoob tsiaj ntawv niam txooj. This is white Hmong, Hmoob dlawb na. Kaw ntawv Hmoob tsaj ntawv nam txooj. No yog lus Moob Leeg na. So this is green Hmong. So two letter A called aab, two letter E called eeb, AI called ai, IA called iab, AU called aub, UA called uab, double O called oob, AW called awj. So I'm gonna repeat Hmong. Kuv yuav has lus Hmoob has ob lwm xwb na. Ces cov tsaj ntawv nam txooj hab cov tsaj ntawv nam ib tug hab ob tug tes lug taag le no na. Tes pib ntawm tus A mus. Aab, eeb, aib, iab, aub, uab, oob, awb. Has ib lwm ntxiv. Repeat one more time. Aab, eeb, aib, iab, aub, uab, oob, awb. Ces cov tsaj ntawv nam, ces taag le no na, muaj rau tug tsaj ntawv nam taab, ho ob plaub rau yim tug tsaj ntawv nam txooj xwb na. Ces taag le no es ua tsaug na. Kuv twb qha qha lus lawm tab sis mas kuv xaav has tas kuv yuav has kom mej to taub zog hab kuv yuav muab tso rua tshooj YouTube tshab ntawm nuav no na, tso tom hauv paug. Ces ntawm nuav yog kuv cov kawm ntawv Moob na, kawm ntawv Moob ces yog zoo le nuav xwb na. So ua tsaug na, ua tsaug koj lub sij hawm kws koj lug noog hab lug kawm ntawm nuav. Es sib mam sib ntsib dlua na. Bye.